Mungakhumudwe kunena kuti ngakhale Grace Chinga, zina mwa zimene zidamuvuta ndi kumuononga ndi kumufikira pa extent yophedwa ndi style yakakuda. Ali kuti lero? Anamwalira. Pitani Blantyre, mukaona ndovi kudali chimozimozi imene anali anamenyedwa ndi ziwanda ukali, chifukwa kakuda style amameta uja amapezeka naye pa presence ya Mulungu. Funso lina linakhudza azimayife. Tidadzamva ndithu mutatifotokozera zokhudza kumutu, tidamvetsetsa ndithu, koma palino ka system komwe tabwera nako okuti ine ma dread sindikumanga, weave sindikusoka, ndikusunga natural hair. Natural hair yo kuti isamalike, timamanga zingongo, timatero kuti zingongozo kuti poti ndiye zabwinobwino, manga pogona umasula upesa kuti silidzifewa, timatero azimayi. Koma tazamveranso umboni wina mutazatiuza zo uja osiya litsiro mutu osatsuka kuti ndi network, ndinadzaumveranso. Ndiye timafunsananso ndithu pa zimenezi, kunena kuti ndiye timanenanso kuti chani, kumeta. Baibulo tidawerengapo ndithu, ndangoyiwala chapter chake, kuti mkazi sakuyenera kutani, kumeta tsitsi. Ndi pamene timapezeka ena tikusamalira ndithu la chilengedweri, komano pamene popo sitimapamvetsa kuti kasamalidwe kakeka kodi kuti tisayikemo uchimo, komano tsitsilo zikhala bwinobwino, tikuyenera kutani? Komanso pa ma dread wo munabweranso ndi umboni wina, ndiye munazatidzudzula pali VN ina yonena kuti mpingo umatha kulola anthu okuti tamanga ndi kukhala mukachisi, kuda akubweretsa chodetsaja, ifenso tikuvomereza ngati azitsogoleri tikukhala odetsedwa. Ndiye ngati ifeyo kumpingo kwathu nthawi ya zolengeza ija amalengeza mkazi asavale chamamuna, asamange, asamaluke tsitsi lake kapena kumanga ma dread, every Saturday amalengeza, koma anthube akusankha kubwerabe muti momo. Kodi anthuwa adzibwenzedwa? Kodi tikabwenza sitikukhala ngati tikubwenza nkhosa zokuti zikatembenuke, ngakhale bena akukanika kusintha? Pamenepo ndiye panali funso limeneli. Ijeni, kunena moona, tikukhala masiku omaliza mmene choonadi cha Mulungu chikulandiridwa koma mokakamiza, chifukwa takhala m'masiku opendeka amene munthu walamulidwa ndi Satana mdierekezi ndi kumchotsa mantha ndi kumpasa ufulu wakachitidwe ka zinthu kupyolera m'mabungwe, muzowerenga ndi muzolankhula za anthu. Kunena zoona, mpingo wa Mulungu m'masiku ano uli pa chipsinjo, chifukwa tikusonkhana ndi anthu amene mitima yawo yalikonda dziko lapansi. Zili chonchi, makosana, mulimonse mmene munamvera kafotokozedwe kuti sindingabwereze kokhuzana ndi ma network a Satana mdierekezi okhuzana ndi chigawo cha kumutu kwa azimayi. Mawu a Mulungu amatiuza di choncho kuti tsitsi la mkazi ndiye ulemerero wanda wa mamuna, amatero ndithu. Ndipo kusamala tsitsi la munthu ndi chinthu chofunika poyerekeza ndi mawu a Mulungu, koma tsitsili likhale lopanda dama. Ndiye dama ndi zipangizo zimene tsopano timabwera kukawonjezera kumutu la tsitsi limene tapasidwa azimayi kuti tilisunge lija. Timabwerano ndi maganizo akuti lifewe. Castor. Ndiye kuti lifewe tsitsi lija, mukatenga chinthu chanji? Castor. Mulungu sanakupaseni inu chofewesera cha, Tsitsi. koma wakupasani tsitsi. Amene ali ndi zipangizo zofewesera tsitsi ndi Satana. Ndiye tsopano chimene anapanga Satana ndi kusendeza msika odzagulitsa kwa Akhirisitu amene ali ndi tsitsi lija, malonda azofewesera cha tsitsi lija, ndi anasendeza kumakomo a Akhirisitu, zimene inu ngati mwana wa Mulungu mukazitenga ndi kuziyika kumutu, ndiye kuti mwatenga chipembedzo cha Satana mu dzina la dama ndi kuyikako kumutu pano. Number one, tsitsi la mzimayi wa Chikhristu ndithu ndithu apirire, likhala lonyasa basi. Tsitsi la Mkhristu wopemphera silikhala lokongola, chifukwa chokongolesera kulibe chochoka kwa Mulungu chimene anampasa mkazi wa Chikhristu kuti apake kucha kumutu kwake kuti tsitsi lake lioneke bwino. Chikhristu choona chikunyasisa munthu, sichikumpanga munthu kukhala wokongola. Apo tisabise. Chifukwa chani? Zipangizo zokongoletsera zochoka kwa Mulungu tilibe. Zipangizo zokongoletsera tsitsi la mzimayi zili m'manja mwanda mwa Satana Mdierekezi, zimene ife timazitenga tsopano ndikungozikometsa kuti ayiayi, ichichi uyuyu ndi chakuti chakuti gel. Otisamaduke. Ya, izizizi tikupanga kuti liziwongoka, chakuti straightener, food hair, kazikumveka zimenezo? Ah, chakuti chakuti glow, chakuti ehe, zimene zachoka tsopano ku mafactory amdierekezi kubwera pakati pacha pa ana. Tsitsi la mzimayi ndi zoonadi kuti silifunika limetedwe mwawamba, chifukwa safunika kukhala ndi mpala. Komatu pamenepa ndiye kuti tili ndi tilibe kupyola muyezo koti lipakidwe mankhwala. Chimenechi ndiye si mawu a Mulungu. Anthu ambiri lero sakumanga madrediwa, koma akumalisiya tsitsi lija ndi kumeta, ndi akumatenga zodayira kandi ma Easy Black ndi kutani, ndi short hair, koma akuyithira cha Easy Black. Gel. Zaonongeka, chifukwa Easy Black ndi ndani? Mukufunika mumuziwe kuti Easy Black ndi ndani. Musayiwale kuti tili ndi Easy Black, tili ndi Black Power, tili ndi Black Star. Zonsezi ndi milungu yochokera ku maenje a mdima kudzazionetsera ku dziko lapansi mu dzina la zinthu zimene ife anthu timapanga zochokera kwa Satana Mdierekezi. Tsitsi la munthu mzimayi, kunena moona, nyengo yakuti munthu yakufuna apange koma mopanda chikumbumtima cholakwika, kulibe mafuta a mtundu uliwonse achikunja amene munthu yakuyena kuta kuthira. Ngati ndi choncho, ndi kuti apite akakumbe sasi. Kazi kumveka zimenezo? Chifukwa mmene mwakapeza mafuta direct ochoka ku mtengo amene akhoza kuadzola pathupi kapena kupaka kucha kumutu kwake, chifukwa zimenezo Satana sadazigwire, sizinapita ku factory. Kazi kumveka zimenezo? Tsopano tiye tione kuti kodi pamalo opembezerapo, Baibulo limatcha malo opempherera, amawatcha malo oyera, malo opatulika. Pakachisi wa Yehova sipakuyenera kulowa zinthu zachilendo. Tsopano kutchalichi anthu sikotembenuzira munthu. Munthu andimve pamenepo, munthu amvese pamenepo. Kutchalichi sikotembenuzira cha sikotembenuzira munthu, chifukwa pa church timapita kukapanga worship, kukalemekeza Mulungu wathu, sikokatembenuzira nda munthu. Ndiye ngati tili pamaso pa Mulungu tikupemphera, pamenepo tisapange mistake pamalo a Mulungu aja kulolera zinthu zachikunja kuti zibwere pacha pamalo paja mu dzina lonena kuti tikuthamangisa nkhosa kapena tikulandira nkhosa. Ayi, mmageti a nyumba ya Yehova mumayenera kukhala alonda. Kazi kumveka zimenezo? Alonda akhale pacha pa gate. E amayi, zikomo uje kolingana ndi chipembedzo chathu chaife. Kuzimveka zimene zetu? Aha, mene mulili mmutu, ndiye kuti chipembedzo chathu sichimata, sichimalola nacho chophimba. Mwandimva ere? Bisani mutu mwanu, bwerani pamaso pa Mulungu mawa. Zimene zimusakataniso, musakapangenso. Sikumveka ere? Tsopano mukaona kuti amene tikwalola kuti azibwera ndi zimene zija pachalichi, timalola anthu ati tinawo kale, mamembala athu akalekale amabwera mwachizolowezi pa zimenezi. Ndiye tikunena kuti tikuthamangisa nkhosa. Nkhosa zake ziti? Chifukwa anthu andikale mamembala athu amene anafunika akhale kuti atembenuka mtima, ali muchikhalidwe chovomerezeka, mkazi popemphera pamaso pa Mulungu. Kalalikireso anthu kunja. Kunja kuja tikalalikira ndi anthu aja daladala akumabwera atamanga kuti ndiye tikathamangisa, tikhala kuti tikuthamangisa nkhosa yake iti? Chifukwa imene si nkhosa. Ndi mbulu. Ndi mbulu. Funa kulipira. Ukufuna kuzadya, kuzawononga, kuzadetsa pamalo a Mulungu. Masiku amenewo amanena kuti pakati pathu pabwera akazi achilendo, ndi akazi achilendo, alendo amakoka, "Tabwerani, tabwerani, tabwerani," kwalowesa kuseri, kwauza zota zochita. Sitingamete lero ayi, koma tiamve kampanga, tiye mkachisi, mupemphera-pemphera nawo, akatha salirani. Mwationa ife amayi, tachosani uje mpango wanu watolika. Aona, mwaona amene alili apo, mwaona amene alili apo. Mmenemu ndi mmene ife kuno cha tili. Ngati ndinu okondwa kujoyina chipembedzo chathu, mukufunika zimenezi mukachose. Ndinu okonzeka tikuchoseni lero? Ayi, ndikaganize. Pitani amayi, ndichoseni lero. Atanini? Achose. Mukwaye mukuyeresa kachisi. Koma chimene chachitika panopachi ndi ufulu umene Satana akukakamiza zikhalidwe zake kuti zikhale pamalo opemphera, ndi malo opempherachi akuoneka odetsedwa. Democracy mawayo. Democracy pamalo acha Oyera. Oyera. Tsopano ichichi ndi chimene ndimachifotokoza kuti chikudetsa msonkhano wacha wa Yehova. Ndiye kuti tonse tsopano tadanawo limodzi, chifukwa talola achigololo, talola ochimwa, talola zinthu zachabe zipezeke pamalo acha. Sumba yowola. Tayiphatikiza pa zinthu zabwino. Zabwino. Ndikuti zinthu zonse tsopano Zawola. zikuyipa. Ndichenjeze chinthu, mtundu uliwonse wa fashion uli ndi magulu aziwanda. Ine amene ndakhala ku chipembedzo cha Satana kwa nthawi yayitali, ndili pano makosana kuti ndisigule chalichi, sindiziwa kuti kubwera kuti, chifukwa zimene ine ndiziwauza ndi zimene ndimaona mmene ziwanda zimachitira. Ndikuti chovala chilichonse chimene ine ndikuchidziwa kuti ndili ku satanic, munthu akavala ziwanda zimamulondola, ine chimenecho nzimayi ndimuza kuti chali chimanga muno msalowo nditavala chalichi changa chikachopatana. Ndikudziwa kuti azibusa ambiri ndi umbuli, komanso si umbuli wokha, chifukwa amene adapeza mwayi, nditero eti, amwayi ngati ine akuti adakhalako ku satanic nkutuluka ndi ochepa. Ndikusadziwa kumapangisa kuti azilola zinthu zija zizingobwera. Koma ine amene ndakhala kuchipembezocho pa nthawi yayitali, ine ndimadziwa. Ngakhale kunyumba kwanga, mwana wanga akabwera kukhala naye apo, kana akacheza kwanzache, kaya watenga paketi ya chakudya cha mtundu wina wake kubwera nacho, ndimamufotokozera, "Mwana iwe, chakudya ichi chipembedzo cha Satana chimanena zakuti kuteko chimenechi chabwera ndi ziwanda za mtundu mwakuti, tenga ukata ukawoche." Zikumveka zimenezo? Zimene inu Yesu munganene, chifukwa palibe chimene mukuta. Ndiye ine ndikamaphunzitsa muja kapena ndikamapangira umboni muja, ndimakhala kuti munthu une ndikuona zosiyana ndi zimene ndikamanena kuti chipembedzo cha Yehova chimada malinga ndi malemba. Koma sindimangonena zama, ndimanenanso zimene ine ndikuzidziwa. Mukuzidziwa with experience. Kuti munthu akazola dimojeri, ndiye kuti watenga ziwanda za nimojeri zimene zimapezeka m'mbali mwa nyanja. Zimalondola fungo kuti kulikonse kumene munthu chakupita, ziwanda zimene zija zikulondola cha Kusatira basi. Zikumusatira. Na amene uja ndikamuona mpaka wafika pa chalichi, ine ndimakhala ndikudziwa kuti ayayawa pamene akhala paja ziwanda 18 20 zalondola, chifukwa tili ku satanic tinkalondola fungo la chakudya ichi, la mafuta awa, la kavalidwe iyi, la style iyi. Kazikumveka zimenezo? Mwachisanzo, pali gulu limene limatchedwa kuti the Naizivuma, limachokera ku ziwanda zotchedwa kakuda. Ziwanda za mtundu wa kakuda zimalondola ma lifestyle. Ma lifestyle ndi mitundu ina yakavalidwe, mitundu ina yakametedwe. Atumiki ena pakatipa avulala chifukwa cha mtundu wacha wakametedwe kakakuda. Monga khumudwe kunena kuti ngakhale Grace Chinga, zina mwa zimene zidamuvuta ndi kumuononga ndi kumufikira pa extent yophedwa ndi style yakakuda. Ali kuti lero? Anamwalira. Pitani Blantyre mukaona ndovi kudali chimozimozi imene anali anamenyedwa ndi ziwanda ukali, chifukwa kakuda style amameta uja amapezeka naye pa presence ya Mulungu. Sana pomwe nthebe sanakwere pakombe. Pitani mukamuone Peter Simbi, amameta zomwe zija. Kunali Simbi kulilongwe kwanachukaso, amameta kakuda cha kakuda style. Anakwatira mwana wachiteka. Ali kuti anyamata amene aja? Zima style zokuti eni yakeyo samadziwa. Mwina amva lero mmene ndikunena ine kuti ndi zimene zidawati. Sadachimwe anthu amene achi sanamwe, sanaphe anthu, koma anagwetsedwa chifukwa cha ma lifestyle amene anthu amata ama na kudziwa kwa zimenezi. Ine lero ndikamuona munthu ali mu short hair koma wameta kakuda, ali mchalichi, inu palibe chimene muonepo cholakwika. Koma ine chifukwa chakuti kumene ndikuchokera ndikutaniko, ndikudziwa kuti oho, izi zaterezi ndikuti ziwanda zimene munthu izimusata ndi zakuti nthawi ina iliyonse akhoza kuvulala iyeyi kapena kupwetekesa ife amene tamuyandikira. So zinthu zimenezi zili ndi kuopsa kwake. Ambuye akudaliseni. Amen. Amen. Amen.